malah udah onde dayo salamonyo.
Pikir denai raso di menimbang lagi aja batin dengan elok obat bisa kita buruk jantan pak denang lain.
sia udah menggenggam aso baragam katojo janji-janji pujuk jorayu kato aro biarlah denai surang diri pado di seso bayang-bayang pado batambah luko di hati karena udah di tangan urang denai sangko udah
Dek